Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbakasyon ni Jasmine iti probinsiada. Nakarikna ni Sanjo iti iliw ken pannakaikawa, sapulen dagiti matana ti kaadda ni Jasmine. Innalana ngarud ti biodata ni Jasmine, ket innalana ti cellphone number daytoy. Inawaganna ngarud ni Jasmine, ket imbagana a mapanna sukonen daytoy. Nasdaaw unay ni Jasmine, ngem awan naaramidanna. Nakadanon ngarud ni Sanjo iti ili da Jasmine. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda kadi sabali a ginagarayo ditoy ilimi, sir? Awanen sabali, Jasmine. Sika ti kapatgan a gagarak ditoy. Sir? Agpayso kadi ti imbagayo? Iti ania a gapu? Saanka koma a masdaaw. Basolko kadi no kailiwka? Masdaawak unay iti bagbagam, sir. Imposible daytoy. Saan nga imposible. Kayatko a mapantayo iti lugaryo. Ha? Kayatyo ti mapan idiay balay, sir? Nanumo laeng ti balaymi, sir. Saan a ti kinanumoyo ti kapatgan. Kayatko a makita dagiti dadakkelmo. Ta apay, sir? Ania ti gagaram kadakuada? Pangngaasim, Jasmine. Kayatko ida a makasarita. Awan ti dakes a panggepko kadakuada. Isu nga intayo koman. Masdaawak ta nag-out of town ni sir. Awan met ti meetingda. Ita laeng a mapasamak daytoy. Sadino ngata a probinsia ti napananna? Awan kadi ti imbagana kenka? Awan. Ngem pagsiddaawak ti panangalana iti biodata ni Jasmine. Adda pay ketdi atapko nga idiay probinsia da Jasmine ti napananna. Iti ania a gapu? No pagsilpok dagiti pasamak, kasla kasta ti napasamak. Sinurotna ni Jasmine. Innalana ti cellphone number ni Jasmine iti biodatana. Kasta ngata nga agpayso? Atapko laeng met ketdi a. Maburburtiaanak kadagiti mapaspasamak. Nagsublika, anak. Asino ti kaduam? Isu ti boss ko, Nang. Kayatnakayo kano a makasarita. Naimbag a bigatyo, Nana. Ladingitek no disturbuenkayo. Saanko nga ibilang a panangdisturbo ti umaymo, sir. Pagyamanak ketdi, ta kayatyo ti dumap-aw ditoy nanumo a pagtaenganmi. Nasao ngamin ni Jasmine a no mabalin, ket diyo kayaten nga agsubli idiay kompaniami. Adayo ngamin idiay siudad, sir. Mailiwkami no mabayag a saan a pumasiar. Tapno diyo paritan nga agsubli, ikkak iti binulan a bakasionna tapno agawid ditoy lugaryo. Ay, agyamanak unay no kasta, sir. Nagsingpetkayo met gayam a boss ti anakko. Agyamanak unay iti panangibagayo a nasingpetak, Nana. Diak pay nangngeg nga imbagada ti kasta kaniak. Narabakkayo met gayam, sir. Dida siguro makita ti kinasingpetyo. Isu a dida met ibaga. Ania ngay, Nanang? Mapankamin. Umayakto manen. Ay, wen a, anak. Saan a bale, ta imbaga ti boss-mo a kanayonka nga umay sumarungkar ditoy balay. Sige ngarud, Nanang. Mapankamin. Talaga a nasingpet ti boss-mo. Nangruna no umisem. Ita laeng met a nakitak nga immisem. Saluadannakayo ti Apo iti panagbiaheyo. Agyamankami, Nang. Patuloyenmi ngaruden. Bye-bye. Agan-annadkayo. Itulodka iti dagusmo, Jasmine. Sumurotkanto idiay opisina, ta umunaak. Dinakon itulod, sir. Magnaak laengen a mapan idiay boarding-ko, ta asideg met. Saankan nga umulog, itulodkan. No dayta ti kunayo, di sige. Agyamanak laengen, sir. Don't mention it. But welcome anyway. Naganuskayo ketdin, sir. Immaydak la ngarud sinundon idiay probinsia, ituloddak pay ditoy boardingko. Kasta ti kapategmo kaniak, Jasmine. Ditoyen ti boarding house-ko, sir. Dayta napinturaan iti berde a balay. Agyamanak manen, sir. Sige, sumarunoakon a dagus diay opisina, apaman a maisimpak dagiti gamitko. Sige, Jasmine. Mapanakon idiay opisina, ta adu ti pipirmaak a papeles idiay. Adda pay meetingko inton madamdama. Nakitam kadi ni Sir itay? Ita man pay a naraniag ti rupana a simrek dita opisinana? Aniat kayatmo a sawen iti naraniag? Sigud kadi a nalidem? Idi kinablawak, immisem sa nagtung-ed. Sigud ket lumabas latta a kasla awan nakitana. No kasta, simmangpet manipud idiay probinsia. Wen a, ta adda la ket ngaruden. Ngem nagbaliw ngarud ti langana. Kayatmo a sawen, saanen a naliday. Kasta ngarud ti nakitak ken ni Sir. Ay, awan kadi kaduana a simmangpet? Awan met. Diay driverna a. Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Good morning, Ma'am Carla. Addakan? Idi kalman ti naudi a bakasionko, saan kadi? Ngem late ka ita. Saanka koman a simrek? Imbaga met ngamin itay ni sir a sumrekak ita. Immuna laeng, ta dimmagasak pay idiay boardingko. Kayatmo a sawen, nagkitakayo itay? Idi pay kalman a, immaynak sinundo. Nag-night trip kami. Naturogkami idiay lugan. Indagasnak pay idiay boardingko itay. Adda metten ni sir. Kasta met ni Jasmine. Adda metten. Diak pay nakita ni sir. Ngem kuna ni Darwin a naragsak kano ni sir. Kunak no siak laeng ti nakadlaw a naragsak ni sir. Pudno ngarud ti imbaga ni Darwin no kasta. Ngem ti driver, madlaw a nabannog, ken kasla napuyat. Adda ngata napananda ken ni sir? Maammoantayonto dayta no makasaotayo ti driver ni sir. Kuna ni Darwin, idi imparkna kano ti lugan, imbagana a mapan maturog. Pudno ngarud a napanda idiay probinsia. Nag-night trip da. Napuyatan ti driver. Idinto ta naturog siguro ni sir iti lugan. Sika kadi, Jasmine? Mapanak koma ag-CR, ngem addaka met gayam dita uneg. Wen, ma'am. Agurayka. Idiay kadi probinsiayo ti napanan ni sir? Wen, ma'am. Masdaawak ngarud idi immaynak sinukon. Talaga lang, a. Imbag man, ti kaadayo ti probinsiayo, sinukonnaka ni sir? Uray siak ket masdaawak met, ma'am. Diak mamati ngem napasamaken. Oh, apay a kasta ti langam a nagawid? Apay nga agpupudotka? Kasano ket addan daydiay a Luciang? Makapaasar. Makadomingo a kunam ti bakasionna. Natural a sumrek ita. Saan a dayta ti pakasuronak, Mami. Napan kano sinundo ni boss daydiay a probinsiana. Ania? Napanna sinundo, kunam? Importante kadi la unay daydiay a Luciang? Dayta ngarud ket. Asino koma daydiay a probinsiana? Nagtaktakan pay ni sir a napan sinundo. Nag-night trip da pay kano. Ay, unayen. Adda ngata impakan daydiay a Luciang ken ni bossyo? Amangan no ginayumana met. Agpayso kadi ti gayuma? Ita laeng nga adda makitak a kakuyog ni sir a rummuar ditoy pasdek a. Nakitak met. Sigud, ket saan a makikuykuyog ni sir iti asinoman nga empleado. Mayat a padaanan ti istoriana daytoy a. Posible ngata nga adda mapasamak a saantayo a namnamaen? Dayta ti padaanantayo. Nagadu a babbai a nagsisexy a clerk. Ngem, kanayon a papanawen ni Sir. Ket no kunana met ngamin, agaranggandiangda kano. Kagurana ti babai a mangarem kenkuana. Nababa kano a klase ti babai ti mangarem iti lalaki. Ibang klase met ni Sir, a. Kagura ni Sir ti panagbadbado ti babai a makitkita ti tian ken pusegda. Wen ngarud kano, saan kano a para display ti bagi, no di ket abbongan. Naggasatka man, Jasmine. Naggasat? Apay a kunayo a nagasatak, ma'am? Diak pay nakapuot nga adda empleado ditoy a napan sinukon ni Sir. Agpayso kadi, ma'am? Diak met ninamnama a sukonennak ni Sir. Awan kadi ti imbagbagana kenka? Maipapan iti ania, ma'am? Saankon a baliksan. Ammomon ti kayatko a sawen. Balasangka ket baro met ni Sir. Adayo a mapasamak ti bagbagayo, ma'am. Imposible. Awan ti imposible no ayat ti pagsasaritaan. Saanak a maikari iti kas ken ni boss, ma'am. Probinsianaak laeng a kunada. Ni met Jasmine ti limmabas itay dita koridor. Rinabakko ngarud a nagasat, ta isu laeng ti empleado a sinukon ni boss. Talaga a nagasat. Kasdiay gayam ti type ni Sir. Conservative a babai. Wen ngarud, adu ti mangkatkatawa kenkuana, ta kasdiay ti panagkawkawesna. Ngem, isu met gayam ti type ni boss. No agbado ti babai iti dina kayat, sao masideg a mangipakita iti motibo, kaguranan dayta a babai. Isu siguro nga adu ti inikkatna a clerk. Naibagana ngamin nga ampangda kano. Kasdiay siguro ti inaramid dagiti naglabas a clerkna. Adda napanunotko. Tapno di ibaga daydiay a Luciang nga importante la unay. Ania dayta, Mami? Ibagamon. Agpakadaka met iti bossmo. Ibagam a mapanta met idiay probinsiami. Ta apay koma, Mami? No awankanto a mangaramid iti trabahom, maikawa la ketdi ni bossyo, ket umaynakanto met sukonen. Ha? Kasta ngata, Mami? Umaynak met sukonen a kas iti inaramidna ken ni Luciang? Naaramidnanto pay iti maysa a Luciang. Sikanto la ketdin a napintas ken nalaing a sekretariana. Sir, mangi-file-ak man iti leave-ko, ta mapankami ken ni Mami iti probinsiada. Mano nga aldaw ti alaem a leave-mo? Maysa a lawas, sir. O, sige. I-file mo ti leave-mo no adda importante a papananyo ken ni Mamim. Agyamanak, sir. Adayo kadi ti probinsia ni Mamim? Saan met, sir, ngem napintas idiay. Adu ti presko a prutas, ken napintas a buya. Kasta kadi. Mayat ngarud a pagpasiaran. Inaramidmo met laeng diay kunak nga agpakadaka? Wen, Mami. Dinamagna pay a no adayo, ket imbagak nga asideg. Imbagak pay nga adu ti presko a prutas ken napintas a buya. Agrubbuatta ngaruden, ta mapanta iti probinsia a nagtauda. Sumurot la ketdi ni boss. Umaynata met sukonen. Kuna siguro daydiay a Lucia nga isu laeng ti sukonen ti bossyo. Ngarud a, Mami. Basta, saanak a paatiw iti daydiay a probinsiana. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.